Nyob zoo ib tsoom viv ncaus, hnub no ces peb tuaj rau chiv rau qhiav na, tuaj rau chiv thiab tuaj txuas tshuaj. Qhiav tsis zoo nkauj ces khwv khwv ua kawg li na, ob hnub no qhiav daj li. Peb peb leeg txuas tshuaj ces ob tug ob leeg rau chiv, ob tug rau chiv ces ob tug puag nram qab no. Los nag mas thiaj zoo ho yom. Tshav ntuj dhau ntshe peb hnub ntshe chiv cia li, peb hnub ntshe cov chiv no tawv tas hab saum av. Qhiav txawj txawj piam cov viv ncaus. Lam ua qhiav xwb nyuaj siab kawg nkaus li. Cog tau ib daim qhiav ntau kawg tab sis mas qhiav txawj txawj tsim yus li os tsoom phooj ywg. Tej tom no los nws kuj twb pib lwj koog puav nyuag thiab na. Nyuaj siab kawg nkaus. Khwv ua luaj li no los tsis raws lub siab xav li os lawv. Xyov yuav ua li cas thiaj li ua tau noj na. Ces ob hnub thaum peb tuaj dob dob ces dob twb tsis tau tag ces tus txiv tsev mob mob tes ces wb mus pw loos npas lawm na, ces mam rov qab tuaj kheev dob tag rau nag hmo ces hnub no peb thiaj tuaj rau chiv na, tuaj rau chiv thiab tuaj txuas me ntsis tshuaj na. Ces tab tom txuas phab ntawm no nrad na, phab sab tom no ces txuas tag los na. Tshuav phab sab tim qab teb qos ntoo no thiab phab es vos hav ntawm no puag nrad tsis tau txuas li na, tab tom yuav txuas xwb na, tshav kub kawg nkaus li os lawv. Teb ntxhab li os lawv. Khwv kawg li lawm, tej qhiav no pem twb zoo dog dig thiab los twb pib lwj tom tej plawv tod. Ntshe yuav ua tas zog khwv ib xyoos xwb yuav tsis tau dab tsi li lauj cov phooj ywg. Ces yuav txuas phab no lawm nrad ntag na. Nram no ces yog kuv tus niam laus thiab tus muam nkawd na, nkawd tab tom rau chiv txog nram no na. Ua teb tsis txawj tag ces haj tseem muaj mob thiab, mus pw tsev kho mob tau plaub tsib hnub thiab ces nyuaj nyuaj siab kawg li na. Teb fab tas zaj tas zog li, ua teb tsis tag, qhiav los qhiav tsis ua nkauj, qhiav pib lwj thiab ces nyuaj nyuaj siab kawg ces niam laus hlob thiab niam laus tus me tub nkawd ho tuaj nrog peb ua teb qhiav os ob peb hnub no. Ces hnub no peb tab tom rau chiv thiab txuam tshuaj thiab na. Ces ob tug tab tom rau los txog nram no. Xyov hmo no ua puas tag thiab na, tshuav tag nrho phab no los rau puag saum roob saum no na. Nag hmo peb tuaj rau chiv tsis tag ces hnub no peb rov qab tuaj kheev, peb tuaj kheev rau chiv tag ces peb yuav pais tsev xwb. Tus niam tais tuaj nrog kuv ua teb ces ua tag ces peb mus tsev. Cov qhiav nyob peb hnub no tuaj saib zoo cas. Lawv tej teb pob kws tim no ob hnub mas zoo tshaj li lawm, pob kws mas ntsuab xiab xwb. Ntsia ntsoov lub roob puag tim ciam teb, roob uas lawv cog qos muaj ib txoj kev liab liab tim no ces lub roob ciam teb Thaib Phab Maj. Peb rau chiv tag ces peb mus tsev ntag lauj. Tuaj saib teb chaws, teb chaws sab tim no mas lawv khawb roob khawb hav daj rhuv xwb. Tuaj nuam yaj saib toj roob hauv pes, peb ua teb tag ces peb los mus saib teb chaws, tuaj saib teb chaws taug roob taug hav puag tim no na. Nyog kawg mas. Twb tsis paub pem no lawv pheej tias tseb rau nyuj noj, tseb nyuj noj ces lawv yeej tseb tej phab roob hav zoo no ces yeej hom no xwb as. Peb tuaj ua teb tag ntxov ntxov ces coj niam tais tuaj ncig saib teb chaws ib tsoom viv ncaus, nej cov tuaj tsis tau txog tuaj saib peb, peb tuaj ncig teb ncig chaw na. Ab ntsuag xyoob es hov ob hnub ntawm i kuv twb lov tau ib qho mus peb noj thiab. Wb twb tsis nqa hlau tod los ne. Tej roob hav ces liab ploog li no xwb na, lawv khawb roob khawb hav ntau kawg li na. Nyob tau kho siab kawg nkaus li na. Toj roob hauv pes ntsuab xiab xwb na. Kuv cov me viv ncaus thiab cov phooj ywg, nej cov nej nyob deb nej tuaj tsis tau txog, tsuas cav lub teb chaws maj xwb es nej tsis tau tuaj dua ces kuj toj roob hauv pes zoo li no xwb na. Lwm hnub es muaj sij hawm, lub caij uas ntuj qhua ces nej tuaj peb mam txhob txwm mus ncig os. Kuv los nyob rooj teb no ces kuv hais tias tuaj ua teb ze ze rau tim ciam teb los nej tsis paub tias zoo li cas no na. Sab nraum uas yog lawv li av ces kuj zoo li no xwb na. Lawv kuj nyob tej lub zej zog tsev dawb tib vog rau puag tim tej npoo roob no na. Lawv ua taug roob puag tim peb zos los, ua taug los sawv daws tau ua liaj ua teb na. Peb los nram teb los xwb, peb hnav khaub ncaws ua khib niab kawg li na. Nej tsoom phooj ywg pom los kuj txhob xav li cas thiab na. Ces sab peb nyob ces yog sab tim no na, sab peb nyob ces kuj nyob zos tsev dawb tib vog li no na. Peb tuaj ua liaj ua teb ces peb yeej ua xuam ntau ces ua rau sab puab Thaib li av uas sab teb chaws peb nyob thiab xwb na. Hnub no es huab ntsaus ntsaus roob kawg li na. Huab ntsaus ntsaus pem roob.